apor thekthedet. Nihang thek kali. Latum si nang suggest lo. So party abang kedak si non party ke system. Hala abang lain isi ta. Masi tidak dulu di, la an kan klemtang party aphan si. Na he. Turphit. Turphit dolo lagi. Next one, dulu pute. Karbi Anglong Hemprek kehang pu. Abang amedet, hang abang amedet. Non ke kesengji pu along ta, sidak na, tapi pu sidak dak, Hemprek alam ningje. Ujung theklong ke. To ningje non ningje non, dade Hemprek alam sita LDC pu. LDC pu non. Ta non kesengji pu ta, Hemprek hangvekji pu abang ningje dak de. Ningje dak de pu ningje Hemprek hang asok pu dak si hala. Hemprek hangji. Hemprek hangji ningje dak de de pu. Ada ningje. Ta nelitum ahin pen pulo. J I Kathar aphan pulo. Joint movement pen na. Tenung ke se ye tum ta aphan ta pulo joint movement pen na. Kese lo lagi democratic ader apot nangtum seng de bu de na pu de. Hala. Keseng, jadi tum dun dun. Tum registered political party si pen. Pen lake neli tokvek council aman prebat vek. Osan prebat vek party si pen. Hala son pun si. Se, itum ke hala. Dak si turkang pun, no sadharan pun si ugi pun abang ke. Dak guni lu na, Hemprek hangji lagi. Ta non abang ke, Hemprek hangji pun ta, ningje thik thedet. Kan seng. Ta isi option pilo, isi oversight pilo nelitum ke puja ko. Je, pini ta press along ta ningje ko. Press athengno along ta. Joint movement forum selam ra. Itum joint movement ke ra kena. Chesong ra kena, Hemprek apharman tame, PGR apharman tame, ahoi apharman tame, dak Richard apharman tame, dak contract along apharman tame. Ajat tame ta itum chesong abang, chesong ra pet. Na, nangtum ta party seng ra. So, lemo, dak ke forum seng. Mo nelitum forum do, satu ke, oh, le la, so forum nang ta. Ajat ke forum ke seng kita, kita seng na. Jo, forum ke lake, mane temporary karbar. La permanent kali. Apotsi, nangtum ke duta mo ta, jo de na, akimi seng kena pura ke pura sa. Kimi seng nai pute. Dak amat ke la chokche lo pusi ke pura pura. Te ong chot nai aphan. Ong chot abar atum aphan abar sai ke aphan. Pura so forum aphan ta, atum ke jo de na. Lake, labang ke kroi. Seta ADC party ke dak ko bang ke itu ko. Hala hello lo se, se ye tumhara chori lo. Hala hai bang ke, chethang tak do. Ini, nangtum aphan chohang ko alam ke bang ke. Na juju. Nangtum ta chiklo dolo pute. Nangtum ta chingvai dolo pute. Oh. Si. Chiklo dun. Bang, political party seng dun, seng ko ko bang chiklo dun. Ta, nelitum ta laso political party lo dun. Nelitum ke jung methang political party do. Dak si do si. Lengko. Pen, kesong sura pen nang isi a-forum isi a-moncho selam ra, kesong sura pen nang ko bang ta. Jong selam ko jong si, kesong nang. Seta, non kita tang dharna kedo, protest meeting kedo, along along. Hamren ke kotai photo tulo, Hamren town along mane. Town along pen do jong ba, bagi theso kali. Ham ko lo ta do jong ba, bagi theso kali. Cha, Kangdulia dung lang hem ki polong ta dung jam lo batai ni nang tai pong hela sungsi. Arvi ta puro ni ta puro. Lem lo. Lapen. Kejutsi bang half million lo dana ko memorandum kita. Jala solo ke ke. Delhi pun akor ke chimon. State aphan pun chimnang ko. Laso along le ke, api yo le ke along le ke chisong nang si do. Pen ke chikosar nang si chithak. Ha 1951 ahut ta 1970 Meghalaya Autonomous State keseng ahut ta 1951 ke jila ke chethaklo. Lapen ako 1972 Meghalaya abang separate state kithi ahut ta la 1951 ahoi si chikroilo pusi laso ateng si dothip nangpo. Nelitum ha Delhi ta dam nangpo. Delhi a-government aphan chingki nangpo. Laso ateng si chikroilo. Dak dak theklong abang ke kaprek atum. Samri. Sorsa alam kali. Samri. J I Kathar ke hai abang ke, atu dam thar tu dam tapat lo padi bhong tu. Pachithu pachithan ason lo, unit ka, unit thilo lo. Lake, J I Kathar APHLC kechokche apar lo. Kechokche dak pima pachithan nang bole, chithan nang dak. Alam nomor chithan bara si chisong tu nai tau, gyan tau, ten tau, se ke. Rat tum thu pa. Abi ke cherap tu chede. Hadak atum jasi chonso. Si, lasonsi nangpen. APHLC atum meeting kedamlo ja. Umthimi atum, Mukholung ko ichilo. Jaintia EM, EM Hansda, aluhi. Hala bang ahoi lam neli kangtham neli kangthu. J I Kathar atum ye thak thak thede. Bang halaso EM bang iku bang e bang ke la ke itum along lake aku. Alangtum thang reply chipi nete. Lason tu lun theklonglo. Congress atum arnisi nangdun jo. Arnisi wala nangdun jo deu. Chingvai damlo nelitum Congress nangdun nai pulo. Halang hem chilong arnisi nangdun jo. Aphi-an nangdunde, people nangdunde, pu arjulo, state asor propre, Congress state committee atum propre, jhulri putang. Lasi Congress mata neli pulo. Nelitum pulo. Bang ke propre lo, ito athe Ohomia atum. Halaso Congress ke Ohomia atum si kechepen pu. Halaso along le le bang ke pon si kali lasi, halaso nangdun. Pon nangdun si. Halaso arni, banghini monit nangthak pu. Banghini kali inutvet. Inut. Bajong Tisso hai, Congress along sulu. Alangli bang nangthak lo. Dunai Kumari pu, Congress aphan pu. Dunai. ADC atum ahin pen nangrequest ka ho ha lo. Si latum along si kondia pol itum si song nai. Sita lata vangvedet khangjang Congress. Dan nelitum si, laso give and take si song nai. Lasi pini abang ke nangpachethang tap lo, nelitum ta chingvai lo, tang ja, tang he, tang nelitum ta chingvai lo, tang pu. Lo tum lo pu. Nelitum amen pen ajo. Rat pangrumji ko bang rat ta matha ne. Non keseng ya pu ta matha ne. Ya di sita ko lo ko la pu ta gambar bang. Then, then that, ya, di silong ke puta leader, puta ya, puta laso. Foul play.